G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Veuꞈ taˍ ve haˉ poꞈ chi awˬ hk'e leh Minnesota lo chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ le, awˬ viˉ paˍ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve, ca la lawˇ piˇ laˇ taˍ ve haˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ gaˬ leh g'a uiˍ laˇ ve, yawˇ hui piˇ laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ to htaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve pa taw, YouTube hk'aw bon maˍ keu laˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ k'o, yawˇ hui piˇ laˇ ve haˉ poꞈ kaꞈ veuꞈ laˇ mehˍ k'oˆ ve pa taw leh le, haˉ poꞈ veuꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ jaw ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, liꞈ guiˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma hpoˆ mui leh hpoˆ nyi taˍ ve ce. Hk'e te leh liꞈ guiˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te liꞈ guiˇ k'ai leh, nyi sha jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ liꞈ guiˇ ve htaꞈ te maˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve ce. Nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ guiˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te maˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te peuˬ a laˇ leh, liꞈ guiˇ paˍ oˇ ve tawˆ e peuˬ kaꞈ laꞈ sheh teˇ hk'e kaꞈ maˇ hta la ce k'o ma chaw le. Awˬ lawn k'o dawˇ cawˇ a laˇ k'o laꞈ sheh hta ve le teˇ hpaˍ hk'aw hk'e leh maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ hta keu ve cawˬ ve nyi ma sha jaˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ma ma chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hta ce k'o, chi hk'e te leh sheh k'ai paˍ oˇ ve hpaˇ chaw anˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ nyi nawˬ hui chi ma ma hpoˆ nyi a meh, yaꞈ sheh htaˇ te maˍ laˇ ve teˇ maˬ aˇ nyi sha laˇ, nyi sha jaˇ a dawˇ cawˇ laˇ dawˇ cawˇ jaˇ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui laꞈ sheh maˇ hta ve le k'oˆ pehꞈ leh, chaw chi ma ma chehˇ a ve pa taw leh ngaˬ maˇ hta kaꞈ shu hta hehˉ dawˇ leh maˇ hta ve k'oˆ ve ce. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hta ve law ce k'oˆ hk'e dawˇ leh, laꞈ sheh hta piˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve law ce. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ ve, k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve le. K'a muiˬ hkawˇ k'ai leh ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ hui te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ shu te piˇ dawˇ leh, ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te leh shu te piˇ ceh tiˉ dawˇ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o te paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi taw taw ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, ngaˬ hui meh shu te piˇ ceh ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ na nyi laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve venˇbaˆ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'a luˬ g'a hkanˍ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ leh yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, na g'a maˇ g'a, na maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'awꞈ chehˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw htaꞈ nawˬ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, cheuˬ ve awˬ ceuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve nyi ma heh chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ teꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍraˍmiˆ chi hk'aˬ hk'e le ve prophet hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˬ paˍ le, เจ้าน้ำตา oˇ hk'e le ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, Yeˍraˍmiˆ chi hawˬ paˍ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve chaw haꞈ yaw piˇ ve, Yeˍraˍmiˆ kaˇ leh Yeˍraˍmiˆ teˇ caˉ G'uiˬsha ve chaw haꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha ve chaw naˍ paw htu ve le, G'uiˬsha ve chaw oˉ k'oˍ heh ve, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e, yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ Yeˍraˍmiˆ yawˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma aꞈ heuˆ leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ leh hawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ nyi ma maˇ paˍ leh, a shu yawˇ te chehˇ ve hk'e le awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceuˬ tiˉ g'aꞈ te chehˇ ve. Chi hk'e ve aꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ mehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ le. Shu ve awˬ ceˬ g'a ca te k'ai ve yoˬ. A shu yawˇ dawˇ a ve hk'e le chehˇ maˇ hpehꞈ. Chi ve biˇ la leh chi ve hpehꞈ la ve chi hk'e ve aꞈ pa taw leh, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ k'awꞈ cawˬ ve kaˆ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ htaꞈ dawˇ haˍ ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve chaw kaˬ lo laˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'a dehꞈ dehꞈ shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca k'awꞈ nyi leh, tcuhˉ kuiˬ ca k'awꞈ yuˬ tawˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hawˬ ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hawˬ ve liꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh hawˬ ve liꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ haˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh hawˬ ve liꞈ k'oˆ ve chi, hpehꞈ laˬ-oˬ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ peuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te-a k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ na leh G'uiˬsha te peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍraˍmiˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi-a nyi ve teˇ htaˇ, nyi ma luˬ jaˇ ve aꞈ pa taw leh, hawˬ toˇ a ve, hawˬ ve awˬ lawn, dawˇ haˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve suh ve naˬ ve kaꞈ teˇ geh venˇbaˆ geh laˬ ve mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha oˇ hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ, dawˇ haˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi te sha jaˇ, peˬ-awˬ jaˇ, te kaꞈ te ngai jaˇ, awˬ chawˇ kaꞈ peh jaˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, te kaꞈ shu kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o hk'e leh hk'a shuˍ eˬ tiˉ ve aꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ kaꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ. Chi aꞈ pa taw k'oˆ maˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, nawˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaw hehˇ ve, ngaˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ htaw hehˇ ve, nawˬ kaꞈ nawˬ te gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te ve, ngaˬ kaꞈ ngaˬ te gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te ve, ngaˬ kaꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ, nawˬ kaꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hk'e le kaꞈ nawˬ te ve, nawˬ hk'e le kaꞈ ngaˬ te ve pa taw leh, k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ maˇ g'a ve. Chi hk'e le ve venˇbaˆ, chi hk'e le ve peˬ-awˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ geh awˬ teˇ geh laˬ chehˇ ve chi, tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, chi ve chi hk'e venˇbaˆ geh teˇ geh laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw leh, yawˇ hui venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te ve aꞈ pa taw, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ceuˬ g'aˇ hteꞈ te ve aꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh dawˆ paˆ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ peˬ peˬ awˬ sha sha maˇ g'a chehˇ-oˬ le. Shu ve awˬ ceˬ g'a ca te ve yoˬ. Shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ k'ai ve yoˬ. A shu yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu shaw yuˬ ve leh, yawˇ hui lehˬ awˬ ceˬ ceh teꞈ chiˉ maˇ leuˉ leuˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ, dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ, dawˇ nyi tuˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve prophet teˇ hpaˍ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ na. Yawˇ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yawˇ hui ve taˇ peˬ-awˬ, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ ca te la ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ ca te la ve teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ bawˆ g'a laˇ leh, awˬ leh meuˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hoˆ a ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hoˆ a ve chaw yaꞈ nyi hoˆ leh shawˉ bawˆ g'a ve mehˆ hoˆ maw jaˇ mehˍ le. Bawˆ g'a htaˇ gaˬ ve yawˇ kaꞈ hoˆ maw jaˇ. Chi hk'e hoˆ maw jaˇ ve aꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw chaw kawˆ jaˇ leuˉ ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve mehˆ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui leh, yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te ve leh, awˬ htaꞈ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ hoˆ tiꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ e a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ dawˆ caˇ ve le. Yaꞈ nyi k'o ngaˬ ve yaˇ dawˆ caˇ mehˍ, shawˉ teˇ nyi k'o nawˬ ve yaˇ dawˆ caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te hkiˇ kuiˬ a leh, yaˇ dawˆ caˇ ve awˬ hk'ehꞈ htaˇ hk'a gaˬ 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 ve k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ le tawˆ e maˇ gaˬ ve, shu hoˆ a ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ ve maˇ heˆ. a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui leh, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui dawˆ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, prophet chi awˬ hk'a leh hteˇ hteˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ leh hteˇ hteˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ k'o, a chi paˇ chi chaw hpfuhˆ law, neˬ caˇ paˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve law, k'oˆ maˍ chehˇ ve law tehꞈ chi hk'e dawˇ leh, prophet teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui dawˆ pehˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ ve liꞈ hk'aw chi htaꞈ pa taw leh, 18 nyi suhˍ ha pa, Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 586 hk'awꞈ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ paˆ e ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh dawˆ paˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Yeˍraˍmiˆ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh k'awꞈ nyi htaˇ, nyi ma luˬ jaˇ leh dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'a tawˍ lehˆ caˉ daꞈ k'o daꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ 900 hk'awꞈ hpaˆ le, awˬ ceuˬ chi maˇ hpehꞈ la sheˍ 900 hk'awꞈ hpaˆ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Uˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˍ tu maˇ hpehꞈ. Caˇ paˍ nawˬ hui htaꞈ ca bawˆ la law k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˆ te laˬ law k'o, suhˍ caˆ pehˉ tiˉ pehˉ sha nawˬ hui htaꞈ g'a hpaw e tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ti mi hk'aw chehˇ k'o ti mi hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, aˉ hk'aw chehˇ k'o aˉ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ 28 awˬ hk'aw k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi leh nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkui tuˬ le. Nawˬ hui muiˬ ve vaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Caˇ paˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ te laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca bawˆ la k'o, suhˍ caˆ pehˉ tiˉ pehˉ sha nawˬ g'a hpaw e tuˬ yoˬ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve awˬ lawn chi ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ chi maˇ hpehꞈ la heˆ g'uˇ suhˍ 900 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ Moˉseˍ k'oˆ aˉ ve chi, yaꞈ nyi Yeˍraˍmiˆ ve awˬ co-e htaˇ awˬ tehˬ awˬ na biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi ve dawˇ haˍ ve liꞈ leh Bon maˍ ve liꞈ 28 chi caˉ daꞈ k'o daꞈ taˍ ve, Bon maˍ ve liꞈ 28 awˬ hk'aw Moˉseˍ piˇ aˉ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Moˉseˍ k'oˆ maˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ na yuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi dawˇ haˍ ve liꞈ chi ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Moˉseˍ k'oˆ a ve hk'e le, Bon maˍ ve liꞈ 28 awˬ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le biˇ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, 900 hk'awꞈ hpaˆ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw, biˇ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, liꞈ hkawˇ chi hkawꞈ dawˇ chi ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui te ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh a yeˇ te chehˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh a yeˇ te chehˇ-oˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ oˉ k'oˍ pui ve, nawˬ hui ve a loˍ g'aꞈ te ve, cawˬ ve paw sha ve chaw law k'o, haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ fawˆ mehˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw te chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na suhˉ jeˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui yoˬ. Hpaꞈ yehˬ ngaˬ hui maˇ k'ai yoˬ, maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ htaˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve naˆ htawˇ hteˇ-oˬ teˇ g'uiˬ laˬ leh le guiˇ toˇ paˍ laˬ leh, hk'aˬ hk'e te guiˇ toˇ ve le k'oˆ law k'o, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ laˬ leh guiˇ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law, oˇ hpaꞈ yehˬ awˬ piˍ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve yawˇ ca nyi ve le, วัตถุโบราณ oˇ hk'e le ve ca nyi naˉ, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ca nyi leh, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, taˆ e leh co shaˉ hoꞈ k'awꞈ peꞈ a suh mui a leh awˬ ha htawnˍ ve le. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ hk'oˆ suh taˆ huˉ a leh awˬ ha htawnˍ ve oˇ hk'e le ve htaiˇ chaw g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi te maˇ cawˇ chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve passport yawˇ ve visa kaꞈ nyi leh teˇ co-e htaiˇ mvuhˇ miˬ taˇ loꞈ la tcuh lo k'oˆ leh a yiˇ te leh, oˇ awˬ lawn bvuhˬ jaˇ le. Hk'e k'o nga nga k'oˆ law k'o, shaˉ hoꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw htawˇ maˇ hpehꞈ, dawꞈ maˇ hpehꞈ, naˍ mvuhˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, taˍ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi shaˉ hoꞈ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui ve le. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teꞈ chiˉ g'aꞈ k'oˆ a maˇ hpehꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ gaˬ maˇ hpehꞈ ve, dawꞈ a maˇ hpehꞈ, htawˇ a maˇ hpehꞈ ve, teˇ hk'e tiˉ yuˬ keu a ve hk'e te leh, yaꞈ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Oˇ ve yoˬ nawˬ ngaˬ hui ma ve shaˉ hoꞈ. Oˇ ve yoˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve shaˉ hoꞈ, ngaˬ huiˉ ma oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, awˬ chaw chaw paˆ kaꞈ oˇ ve a dawꞈ a laˇ htawˇ a laˇ k'o hk'e leh, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve, beuꞈ daꞈ k'ai ve le. Oˇ ve yoˬ ngaˬ hui ve shaˉ hoꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le awˬ tehˬ awˬ na shaˉ hoꞈ te leh suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ mvuhˇ hk'awˇ duˇ tuˉ taˍ leh oˉ k'oˍ maˇ pui kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ dawꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui ve shaˉ hoꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ kaꞈ a yeˇ maˇ te, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ tiˉ teꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve suh ve naˬ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ca k'oˆ a maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve ponˬ laˬ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ co-e htaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ co-e htaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, shu taˍ uiˍ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, shu kawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ leh bawˆ g'a k'ai peuˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ leh bawˆ nehˆ peuˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ shaw yuˬ k'ai peuˬ. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon k'o yaꞈ taw jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha dawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ, biˇ la tuˬ maˇ heˆ, chi hk'e le ve awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ceh tiˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ luˬ ve sheˆ nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi g'aw taˍ peuˬ ve dawˇ haˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e, ciˍ yaˍ piˇ peuˬ, suhˉ jehˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ ngaˬ hui te maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ law chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon teˇ ceuˬ le le hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ chehˇ a ve le? G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve aꞈ ceh ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve a loˍ shaˍ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ ha lehˬ k'o maˇ te gaˇ ve laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi-a leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh law chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Chi hk'e le ve htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi hk'e le hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh loꞈ-e veuˬ.